Once again, apna khan sob ke moi laga channel aru etu notun update kura video welcome kura janai di ase. Aji 23rd of December 2024 pra loi kena niju niju laga bosti te, niju niju laga town cities te Christmas tu shuru hoise. Etu pra viewers khan apna khan sob ke Merry Christmas salam bi janai di ase. First day. Aji laga video te niju bosti nimite kam kuri kena aha, niju tribe nimite kam kuri kena aha, aro ENPO manu khan nimite kam kuri kena aha, aro Naga in general nimite kam kuri kena aha, one of the eminent person, tai pra hosa tu moikhan Christmas tu kinaka celebrate kuri thaka kuri ase, aro Christmas greetings nishina bi, aro Christmas laga real meaning tu ki ase, etu laga opor te advice koi kena thaka etu video upload kuri dibola ase. To etu upload nokura akide aro tai laga video kena sa akide short te tai tu kun ase introduction enaka koi dibole mon ase. Tai laga page khan pra tu janibo pare, hoile bi youngsters khan moikhan bisi bhag pra tai tu kun ase najani kena thaka khan bi bisi thakibo. Etu nimite etia video tu ahabole laga manu tu kun ase koina short te apna khan ke introduction enaka koi dibo. Etia moi pra screen te dekhai dia sir laga naam tu hoile S Khoiwang Wangsa Konyak ase. Aro tai tu hoile Yujing Pusti, kuntu Mon district te ase, etu ke belong kura manu ase, moi jun eki pusti ase. Moikhan dangor hua time te, tai tu hoile Mon DC office te ekta government job te kam kuri kena paise. Hoile bi tai pra government job chari kena public serve kuru nimite NGOs bisi te kam kuri kena ahise. Tai laga distinction khan toh bisi ase, hoile bi moi pra jana ekta duita moikhan pra janibole enaka koi dibo. Akiri koa nishina tai laga page khan pra toh tai kun ase bisi bhag jani thakibo, hoile bi youngsters khan moikhan pra tai kun ase najana khan bisi thakibo. Etu nimite tai pra ki kam kuri kena ahise short te enaka koi dibo. 2007 to 2014 tak tai Konyak Union President kam kuri kena ahise. Tai enaka kam kura time te Konyak nimite ekdam bhal kam kuri kena aha etu leader ekjon ase. Aro 2015 pra 2018 tak ENPO, Eastern Nagaland People's Organization laga president kam kuri kena ahise. Etia especially ENPO areas te thaka youngsters khan moikhan pra ki janibole ase koile toh, ENPO pra statehood mangi kena thakise. Hoile bi etia toh hoile central government laga situation ke sai kena moikhan sob pra central government pra FNT offer kura moikhan accept kuri kena ase. Etia tak moikhan laga hath te pa nai hoile bi moikhan sob pra FNT tu pabo lage koi kena demand kura laga situation te aro etu laga stage te moikhan ase. So viewers, etia moi pra koi dia nishina, tai Konyak Union president serve kuri kena thaka homoi te aro ENPO president serve kuri kena thaka homoi te ENPO leaders khan pra aro ENPO areas te kiman tribal union leaders khan ase, tahan sob milai kena ENPO issue tu tahan raise kura thakise. ENPO nimite separate statehood demand kura tu tahan pra shuru kura thakise. Aro ajikali moikhan pra demand kuri kena thaka FNT tu hoile tahan pra kuri dia etu blessing ekta ase de koi kena viewers khan, tai bi one of the ENPO areas te ekta pioneer ase de koi kena najani kena thaka khan bi janibole first te tai laga short introduction enaka koi di ase. Etia moi tai pra akiri koa nishina, especially Naga manu khan moikhan sob pra buji pabole Christmas tu kinaka celebrate kuribole thaka moikhan celebrate kuri ase. Aro Christmas time te kunuba tu mon bia pai kena ase naki? Christmas tu hoile sob manu khushi pabole time te kunuba families khan, kunuba society khan, kunuba bosti manu khan, kunuba town city te thaka manu khan tu dukh pai kena ase naki? Etu laga opor te tai Christmas laga meaning tu ki ase aro moikhan ke ekta advice nishina bi tai etia kotha kobole ase. Etu pra moikhan sob pra tai ki koi ase etu ekbar hunibo. Etu laga age te aro bi ekta kobo mon hua tu hoile, tai laga video moi laga channel te upload kura tu hoile this time second time hobo. First laga video te sir pra FMR, Free Movement Regime opor te bhal pra kotha koi kena ase. India aro Myanmar major te, especially Nagaland laga areas te border fencing lagai dise koile tu etu laga demerits tu ki hobo, etu laga problems tu ki hobo koi kena tai bhal pra kotha koi kena ase. Leaders khan tu taikhan niju jai kena pongcha pra, taikhan niju hath pra churi kena experience hua pra, Tai khan niju sukut pra dikha pra ki bhal ase, ki bia ase, tahan sob pra jane. Etu nishinai sir pra jodi FMR remove kurise koile toh etu laga consequences ki hobo, etu laga demerits ki hobo, aro border fencing toh lagai dise koile toh Naga manu khan kinaka dukh pabole ase, etu laga issue opor te tai pra bhal pra koi kena ase. Moi laga normal videos khan nishina nohoi kena, etu laga video te ekdam dur dur jaga te pongcha ekta video thakise. To viewers khan, apna khan bi sa nai koile toh sabole last etu laga video ending phale moi dekhai dibo, tate click kuri kena sabole paribo koina etu bi janai di ase. Etia sir pra Christmas laga meaning tu ki ase, Christmas laga significance tu ki ase, aro Christmas tu Nagaland te kinaka celebrate kuri ase, advice nishina aro moikhan ke Christmas greeting dia nishina tai pra kotha kobole ase. Tu moikhan sob pra huni kena ekta duita tu moikhan sob pra learn kuribole first etu janai di ase. Etia moikhan sob pra tai laga video ke sai kena jabo. Moi Christmas aru New Year's wedding party laga opor te Naga manu khan kinika cholai ase, kinika use kuri ase, khushi olop napoa laga point tu olop koi dibole mon ase. Particularly Christmas party moha kura tu ami khan Isu laga jonam kura party khua ase. Aru New Year laga bi khushi pua ek Sunday first day yate khushi pua laga party sal whole years te keneka khushi pai kena jabo etu laga hisab te ami khan party khua start kura ekta ase. Wedding mo bi shadi kura laga first din etu laga tai duijon khushi pai kena shadi din pra start kuri kena khushi pai kena thakibo karne etu Isu laga blessing pabo karne ami khan etu party khai kena wedding party khai kena start kura ase. Hoile bi Naga manu khan, particularly moi khan Konyak manu khan tu Christmas party bi in general te kineka khai ase etu nisna loi kena manu khan mon bia pai kena thaka opor te moi olop koi dibole mon ase. Christmas party khabole ase, moi khelabole ase koina manu khan logote credit nohole force te mangi kena party khela tu etu tu thik nohoi pele moi etu dikhibo pari ase. VDB laga fund aro MLA minister khan logote ami Christmas loi ase, ami shadi kuribole ase, New Year party moi khelai ase koina jua tu donation trip jai kena party khela tu etu tu thik nohoi pele ami puja tak te tu ami etu olop koi dibole mon ase. Ami civil society hoi kena leaders hoi kena thaka time te ami Bible pura bi nohoi, kintu niyam tu thik nohoi laga tu ami Naga manu khan aro particularly Konyak manu khan logote olop tu koi dibole mon hua karne aji YouTube te manu khan bi janibo karne etu kotha kobo koina etu ahi ase. Ami khan Isor jonam kura tu ami khan niju hat te ki ase etu loi kena manu khan ke khushi pai kena dibo koi kena lua ase. Hoile bi underground hobi Christmas khelabole kun ase, etu Christmas party khabole ase, Christmas New Year khabole ase, eneka koi kena manu ke kidnapping kuri kena loi jai kena force te poisa mangi kena etu khai kena etu khushi pa tu hoile etu tu thik nohoi. Christmas laga party time te tu sob manu khushi pai kena party khabo lage. Hoile bi kunuba family, kunuba bosti etu tu dukh pai kena, mon dukh pai kena Christmas khwa tu etu le, etu blessing pabole nohoi. Ami khan sob blessing pabo koile tu niju para hat te ki ase, etu para khushi pai kena khwa hi sobse bhal ase. Niju hat te nathake koile tu Christmas moi khilabo koi kena force te kidnapping kuri kena, nohole force te collection kuri kena etu poisa khela para tu, etu party khwa tu ami tu, etu tu right nohoi bole moi etu dikhibo karne abi aji etu koi ase. Etu karne kiman Christian, Nagaland for Christ kuri koa Naga manu khan, ami khan sob tu Christmas te kineka shanti hoi kena, kineka peaceful hoi kena, kineka sob manu khushi pabo koi kena jabole dibo lage. Eneka nohoi kena ami khan tu niju hi Christmas, niju hi party kha nishina. Etu tu whole world laga party khua ase, kintu manu khan logote dukh pai kena, manu khan sukut pani olai kena, manu khan logote mon dukh kuri olai kena, nohole Christmas khabole ase koina manu khan para credit loi kena, etu nakhorai kena, jhagara kura, etu kura tu hole ami khan blessing pabole nohoi. Etu karne Christmas, particularly New Year wedding party ke tu ekdam sapha para, shanti para, nathakile tu nakhilabo, thakile tu khilai kena ami khan khushi pai kena thakile bhal ase. Etu karne force te dorja kuri kena underground khan hole bi, overground khan hole bi, manu khan logote kidnap kuri kena dukh pai kena collection kuri kena etu party khila tu le thik nohoi koi kena moi etu moi pucha laga ami etu koi di ase. Thank you.